Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Nyian ka adua sha 15 hen shighe u gbilinii. Se sugh ne u ungwan a vese nyian kpaa. Nyian anmgbian wase una na se mkaanem ma dedoo ma Ter, ka Reverend Father Albert Bito. Nyian Yesu ngu umbur se ortanivor due ivur utaan yô, nahan se ker nen ato u ungwan a na. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, m sugh ne. Nyian ka Lahadi u sha 15 ken shighe u gbilinii i inyom i av, wer ayange 12 wer u sha 7 inyom i 2020. Eklesia u tsian u Katoliko ngu pasen se cii kwagh sha kwagh u mkaanem ma Aôndo. Môm ken uivande mba Yesu er shi u lu eren tom u Ter na yô, lu pasen Loho u Aôndo. A pase Loho ne hen ior kpishi, man shi ior kpishi mba ve ungwa Loho ne, ve gema asema, ve dondo un. Ken kwaghôron wase u nyian u hiihii ken profeti Yesaia, ityough 7:15, ivur u sha 10 ki 11 la, profeti ôr kwagh er, mkaanem ma Aôndo ma inja er ka itindi i orityom ve nan za er vough nahan. Ityom ne, a ôr se sha inja i ura, er ura man sendor ka u sen shin inya, ve kera hide sha ga, kpa ve gema ve ndôhôr tar, ve na u mende akaa u lôôn, akaa a hom, u na u lôôn ivur, shi u na u yan kwaghyan. Se zua a kwaghôron ne ken Yesaia, ityough ki sha 7:15, ivur 10. Shi ivur u sha 11 la za hemen u kaan nahan er: Kape kwaghôron wam u a dugh ken zwa wam una lu la. Una hide hen a mo gbilin ga, kpa una er kwagh u m we ishima yô. A kure nahan er ikôr ia lar un sha kwagh u m tindi un yô. Er profeti Yesaia tsenga kaan nahan, se mba se lu mba surev yô, man kwagh ne ma a wanger se ma a bee. Aluer ura u sen shin inya ga yô, ka se fatyô u lôôn iyiav ga. Ka se lu a ivur je kpaa, se koso gbam gbam sha ci u tar u ndôhôr ve, ka se za wa ivur kwagh shin inya ye. Ngeren ma ka ma sen sha la, ka ma sen sha ityôkyav, sha u nan tar kwaghyan man mkpeyol. Anmgbianev ken Kristu, mkaanem ma Aôndo ka me ume atan, aluer se ungwa shin se venda u ungwan ma kpaa. Se mba ve ongo mkaanem man ne, ve ngohol ma sha mimi yô, i yeren ve la ka i na se kpaa se zua kwagh ker. Mkaanem ma Aôndo man ka Yesu Kristu iyol na. Se zua kwagh ne ken Ivangeli i Orjighjigh John, ityough 1, ivur 1 ki 2. Imo i Aôndo hingir or je va tema hen a vese. Ken Ivangeli i Orjighjigh John, ityough 1, ivur 14. Akaaôron a Aôndo hen a vese cii kure ken Yesu Kristu. Mve u Yesu Kristu shin tar yô, ka sha ci u mba ve soo u umen atan yô, vea ume atan a mimi, dooshima man jighjigh u nan. Gadia mkaanem ma Aôndo ma uma je, ma tem gbilin ga, ma hemba esen a hanma sanker u esen a ku a haa cii. Washika hen Mbaheberu ityough ki sha 4, ivur 12. Shi u ka a pase mkaanem ma Aôndo, man sea kegh ato, sea ungwa dedoo yô, ka me sôr u uma asev, man aeren a ase kpaa. Ka sha ci u kwaghsôron u uma asev gbihin ne je man Yesu a lu ôron se injakwagh sha kwagh u ortanivur ken Loho u Dedoo ye. Ken Loho u Dedoo ne, Yesu ôr se kwagh sha akaa atar a tamen a tamen. Kwagh u hiihii yô, a ôr kwagh sha kwagh u utaanvior, u sha uhar ka ivior, u sha utar ka inya. A kaa a vese er, ortaanvior yô, ka wan u. Ivior yô, ka mkaanem ma Aôndo, man inya di yô, ka asema a ase je la. Mlu a asema a ase ker, ka a tese aluer ivior la haa ka sha inya i dedoo shin i bo yô. Se mbagenev, se mba nôngon tsung u man se ungwa, man se ngohol mkaanem mam, man me mume, man ya tor ken uma asev kpaa, se mba fan ityô ga, sha ci u mbamzeyol mba taregh. Se mbagenev yô, se mba pasen mkaanem ma ayol a ase je kpaa. A kaa mba shin mbamzeyol mbagenev mba nan se mba fan ityô u pasen mkaanem ma tsembelee ga. U za sha ayol a adua agenev yô, u mbapasen mkaanem ma, man ve pase vough la yô, ka ve de u pasen kwagh u ior ve soo u ungwan, ka ve pasen kwagh u ior ve soo pe ungwan yô. I kera lu kwagh u Bibilo a ôr ga, sha ci u a va doo ior ga yô. Ka se gema mkaanem man aluer se nenge er uzegembairov shin ushagbambairov mba ken adua yô, sha iyange la, man aluer se ta ve sha ityo, a doo ve a vese ga yô. Nahan iwua kpaa ia kera mough ityough sha ga, man u pasen kwagh a hingir u tamen a atanzwa. Aluer i vough u ishangen nan tsa sha 150 je kpaa nan fatyô u timen ityôgwata ga, shin maan tsaa ga, u za due je lan ga kuaa, kpa ngu va eren Thanksgiving. Nahan kpa se mbapasen kwagh se fatyô u umbur ve gaa? Shighe ugen yô, ka ve nger akaa kpishi, nahan i nôngo u umbur ve. Se umbur nen ve. Se pasen nen mkaanem ma Aôndo, shi se ôron nen ior kwagh sha mimi a mciem iyol shio. Bibilo kpa kaa a vese er, shighe u se ya ican sha ci u pasen mkaanem ma Aôndo yô, Aôndo una na se iveren, shi una undu se icôghol ga. Se zua kwaghôron ne ken Loho u Dedoo u Orjighjigh John, ityough ki sha 14, ivur sha 14. Shighe u se ver ishima u ungwan mkaanem ma Aôndo, man eren ishima na yô, Aôndo kpaa una yer ishigh na hen a vese ga cii, shi una na se kunya mayange je kpaa ga. Se cii man se lu inya i dedoo, sha er ivior ia mende sha mi, ia uma atam a dedoo kpishi yô. Mkaanem ma Aôndo ma tema tor ken asema ase, man ma na se ieren i dedoo, u civir Aôndo sha mimi, man yôôn loho u tartor u uma asev, sha er se kpaa se uma atam a mimi yô. Se sôn man se pine akaa ne cii, ka ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Fada Bito kpishi sha mkaanem ma dedoo ma Ter hen a vese nyian. Ter una ungwa vese Lahadi u sha. Ve nen se dedoo.